Jamatia sir, tai tai tini chini CEM sir songrokni TTAADC ni CEM bono yapha khorok lainai. Phita rabai kheno hambai. Tai chini borok EM sir Komol Koloi sir no bahaino khum yaphanai chini. Kok sanani jora manmani bagwi kisa kok narwgwino. Tini belai khe tongthok kha chini takhuk Kokborok Media Forum ni borom gwnang Somit ani office o thangkha oro allotment ni bagwi. Hingkhe ayang o teisa forward jaga o jaga de tong kisa nailainai hwnwi hwnmani ayang digi manliya. Dui tala phano chuknai hingkhe aro jaga teisa forward ba. Hingkhe aro khali tongo, haphano baksa occupy khai tongbaila, hingkhe borok yakaya. Hingkhe hani bagwi oro jaga notice rok bo rwlaikha yakarwnani bagwi, kintu bibhinno karone aro jaga allot wngliya, tini oro chikitsa room khe phano yapri chenglaigra kha. Chini borom gwnang chairman, EM jotono sai thangkha support khainani bagwi. Chwng phainai salo nirokni bagwi kaham no uansuknai, bomo hai khe chini Kokborok Media Forum eba joto media no chwng develop khai manai. Karon media wngkha emon ekta jinis chini four pillar democracy ni chini mwkhang no buino phunuknai. Chini samung deramani boro jaga chwng ukulok osloi tong, boro jaga samung khaithai tong, bomo hai khe khainani nang, omono jonogonno muito khairwnani hinkhe media rokni bhumika jotoni sai torkugo. Tini hani bagwino o aswk poja kotor media, hani bagwino borokni responsibility bo belai kotor. Tini phunuk rok hai khe wngya hai se. Phunukmani boni negative positive side bahai wngnai. Dophani bagwi kaham de wngnai, hamya de wngnai, public rok norokni channel no bomo hai reaction khainai. Omo bo chwng nini tamo swnai channel ni je samung khainai rokno ang koinani musugo, bono bo chwng nini kaham side digi twlangnani bagwi ma uansuknai tei nijini channel no buini sai bahai khe impressive bui o channel no nukha hinkhe hai hwnwi ma hwnai je bo bo daitw mananai. Chwng kwbangma channel ni bisingtwi latest latest chwng news borokni day to day information mao, update wngwi tongo. Tini chwng news maya hinkhe mane bomo hai jogo ma tongkha mung. Tini Khumulwngo bahai wng tong, Agartala bahai wng tong, Delhi bahai wng tong. Chwng nirokni bisingtwi se update mano. Bo jaga bomo hai gotona wngwi thangkha. Omo chwng media ni bisingtwi se update mano. Hinkhe o media jemon dalar hinkhe borokno kobor bana rwmano. Kwbwi hinkhe borokno gyan bare rwui mano. Hinkhe chwng emon media nugo, chini Tripura to jodio bo hai wngya kho. Amitabh Bachchan thwi hamphu, hai hwnwi se YouTube o exclamatory rwjak khe phaila hai hinkhe ba parani borok to exclamatory bujiya, question mark bujiya. Hinkhe ba Amitabh Bachchan thwi pai hamphu. Omo hai khe views bare rwni bagwi. Hinkhe naijakni bagwi omo hai khe news chalo. Exclamatory rwsa se rwya khe se baksa hinkhe rwui rwo. Hinkhe bo hai jinis mane fake news rok omo hai wngmani jemon society ni bagwi khoti, jemon channel ni bagwi bo belai khoti hai se. O news hai twi channel Omo hai mang si phunukgo hi zero swijak phano hwnkhe bui jotono skip khai tei. Hwnkhe ani bagwi ang chini, ang journalist ya, Tiprasa Media Forum rokni thani o ang omono koinani muchungo. Ang journalist ya, reporter ya, haiphano kaisa kaisa jinis o chini dophani bagwi negative phaimani. Jemon, chwng ADC haphango phaimani Tipra Motha. Haphango phaimani yagulo chwng bwswk samung khaimankha, bwswk samung khaimaya wngkha. Bono baksa naiya. News content emon khe rwo, mane chini bising chwng samani se, jotono ta jole baidi, mane omo hai khe sui khe chanai na he ang samani se. Kaisa jinis nini engineer chakri namani chini oro jaga je babe kaisa kusu channel o omo hai khe content sui kha, jodi borokni intention omo hai ya, chwngno haiya hwn ya. Engineer kwnwi advertise rwyawi no chakri nakha hai hwnwi kok sao. Hwnkhe oro jaga engineer advertise nayawi no chakri nakha hwnwi kok sibsajak kha. Hai hi hwnkhe ba o media ni kuno dos kwrwi. Kintu omo hai media kaisa kusu channel o omo hai phaikha je engineer chakri advertise rwyawi no nakha. Hwnkhe to o channel ni to mane bo se responsible, bo se allegation toi phai kha chwngno. Ba jekunu bekti no. Khona bai khona kalai laha. Hai hwnwi kothoma ma kha, hai se ma hwnwi bole bo se kalai laha. Hwnkhe ba kokni bisingo kok kisa gothokya de hwnwi ta. Bo sakhi rothothok omo hai rok. Hwnkhe suppose ani ta engineer chakri advertise namani, advertise sara chakri namani hin. Hwnkhe direct o channel no chwng hoi mano nwng allegation khaio hwnwi. Karon bo to khobor se thungo. Bui kok samani no se bo focus khaio. Hwnkhe kok silsajak kha, allegation tobojak kha. Omo hai wngkha hwnkhe news channel ni bagwi belai positive wngnai hai hwnwi ang ma kha kao. Hwnkhe je mane news ni kaham ni bagwi chini tamo swnai content swimani no bo chwng chini EM, borom gwnang EM da Komol bai chwng ma salai kha. Jehetu chwng Tiprasa ni hamkrai ni bagwi samung khainai hwnkhe bo borok no kaisa training rw rw lainai hai hwnwi. Content bahai khe swinai, thumbnail bahai khe swnamnai, nini expert nawi chwng bono bo salsa ba salnwi nini workshop hai khe khairwlaimani chanai na hai hwnwi ma salai kha. Jehetu kasung chini samung chaya no to chwng tamo swnai norok phunuk kha hinkhe nuknai, nukmani bo nango, chaya hinkhe chaya phunukmani bo nango. Boro jaga development wngya, jemon lama hamya phunuknai, twi nungjaknai kwrwi phunuknai. Temoni ADC tabok rang je ma phai tongmani, fund allocation tongmani o bwswk rang mankha, maya, bo bo phunukmani nango. Jemon corruption no phunukni nango chini ADC haphang ba jekunu state government phano wngkha. Corruption no bo jemon phunukni nango, bo hai kheno tamo swnai je samung khaijaknai tongmani ba khai tongmani bono bo phunukni nango. Hwnkhe chwng ADC haphang phaimani yagulo chini Tiprasa media Kokborok media forum phang thwng, je phang thwng, chwng chini Tiprasani hamkraini bagwi chwng twma khaima, bo nirok bai salaiwi no chwng phainai salo khaiwi thangnai, emon kok bo salaijak, chwng bomo hai khaima kok bo salaini tongo. Kintu chini tabok je problem, je chwng muchungmani twi chwng khaimaya. Bo ang de chaya wngkha, chini EMs rok de chaya wngkha, MDC de chaya wngkha, kormochari de chaya wngkha, boro jaga ba pherwi tongkha. Tophano chwng solution khainani bagwi chati oglai tongo, saktharlaiwi tongo. Hwnkhe jora, jora kisa ma naisilainai, jorani bisingo ang asa khaio.